Асаттепе асанне патне хӑнана ҫӳреме ачасем ҫеҫ мар, аслисем те юратаҫҫӗ. Ҫакна Етӗрне тӑрӑхӗнчи Тури Ачак ялӗнче иртнӗ ҫамрӑк ҫемьесен фестивалӗ ҫирӗплетрӗ. Вӑл кил-йыш вучахне упракан, йӑла-йӗркесене аталантарма тӑрӑшакан мӑшӑрсене пӗр вырӑна пухрӗ. Юрӑ-ташӑпа, ҫӑкӑр-тӑварпа кӗтсе илеҫҫӗ хӑнасене Тури Ачак шкулӗнче. Ламран лама куҫса пыракан ырӑ йӑла манӑҫман-ха. Эппин, ӑна та, халӑх еткерлӗхӗнче упранакан ытти пуянлӑха та малалла аталантарма тӑрӑшмалла. Ку енӗпе ҫемьесене хастар ӗҫлеме хӑнӑхтарма «Асаннепе асатте патӗнче хӑнара» проект май парать. Ӑна Президент фончӗн гранчӗ пулӑшнипе йӗркеленӗ. Ҫамрӑк мӑшӑрсем Тури Ачак тӑрӑхне ҫитсе ҫемьепе, ачасемпе вӑхӑт ирттермелли, кану йӗркелемелли ҫӗнӗ меслетсене ӑша хыврӗҫ. Калӑпӑр, кӗрхи ҫумӑрлӑ сивӗ ҫанталӑкра пӗрле пухӑнса алӑ ӗҫӗ тума пулать. Фестивале хутшӑнакансем ӑсталӑх лаҫҫинче усал-тӗселтен хӳтӗлекен пукане тума вӗренчӗҫ. Хресчен ҫуртӗнче, ҫавӑн пекех Аркадий Айдака халалланӑ музейре вара ҫамрӑк мӑшӑрсем хӑйсене чӑннипех те асатте-асанне патӗнче хӑнара пулнӑ евӗр туйрӗҫ. Вӗсем чӑваш апатне, хуран куклине пӗҫерме те вӗренчӗҫ. Пӗтӗмпех кил-йышран пуҫланать. Эппин, ҫитӗнекен ӑру культура пуянлӑхне, халӑх йӑли-йӗркине упрама хӑнӑхасси те ачан ашшӗ-амӑшӗнчен килет. Фестиваль ҫамрӑксене ҫӗнӗ хавхалану парнелерӗ. Унта пухнӑ ҫӗнӗ пӗлӳ кашни ҫемьерех ырӑ йӗр хӑварасса шанаҫҫӗ асаннепе асатте патӗнче хӑнара проекта йӗркелекенсем. Етӗрне районӗнчен республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова.